Ona watu ina mai ia te hau le pule e Iesu Keriso. O te papatiso ia te oi le suafa o le tamaha, ma le alo, ma le angang pa ia. Amene. Oso se tasi e whaalongo ia na upu ma salamo papatiso ina e whaola ina o ia. Nifae, ua whi ese a i tangata. Pola ali ngol Ekalesia. Ne te maa oile langi, o mātou ana pongi ma te talo atu. I le suafa o Iesu Keriso, whailo mai lo fina ngalo mo lau Ekalesia. Se ase meo te avatu ia tautou. Leai, sei e whafonga mai le ngoa e whae ngoa haile nei Ekalesia. Ona ua whinau tangata i le nei mata upu. Ai se haua mui ma whiwhina wa i tangata no le nei mea. Lato te le i whaitau e ai tustu singa pa ia, e au ina ave o tau lunga le suafa Keriso. O lo o ngoa lea. O le ngoa lea e wala awai o tau i le asunga taanga. Masa o se tase ave o na lunga lo i ngoa ma tū mau e o le unga. E whaola ina i le asunga taanga. O lea so se mea to te whaia, whai i lo i ngoa. O lea whai ngoa le Ekalesia lo i ngoa. Ma wala au atu le tamai lo i ngoa ia whamanuia mai oia le Ekalesia o na oa. Whape whea na whai mau Ekalesia vangana au i ngoa lo i ngoa. A wā whai ngoa se Ekalesia i amose, o le Ekalesia amose. A whai ngoa se tangata lo na winga, o le Ekalesia le tangata. Ai a whai ngoa lo i ngoa, o lo na winga o lo Ekalesia. Pe a whai watia e lunga o lo talalelei. Ma a whai e atia e Ekalesia e lunga o lo talalelei. O na whaari mai le tama o ana ngaruenga i tutonu. Ua utu atu lo talalelei. Na o sau e whairifiri ngalo lo tama, a wana ia a wina mai au. Na wina mai au lo tama ina ia si ia e ili sa tauro. A mawaiano si ia e au ili sa tauro, ina ia o au mai tangata umai e teo. E pei ona si ia e au e tangata. E whapena whiona si ia e tangata e le tama. E tutu ia uluma e whamasino ina ia la tonga ruenga, pe ualelei, pe ualeanga. O le pongai lea na si ia e ia. O lea e tusai ma le mana o le tama, o le au mai tangata umai e teo. Ia whamasino ina e tusa ma la tonga ruenga. Ai se salamo ma papatiso ilo ingoa, e faatumulia. A whai tu maue o le unga. Whauta o le au le tau salaina ia ilu malo tama i naso, pe au whamasino lalangi. Ele mawhaina uruatu se me ele ilo na malo. O lea ele se me uruatu ilo na malo longa, vanga nai la tau o mamao la tau o fuyo toto. Ona lo la tau faatuatua, salamo ia la tau anga sala uma, ma whamaoni o oile unga. O le polo inga lale nei. Ia salamo. O tōtulo inga uma laulangi. O mai e tea uma papatiso i lo ingoa. Ina ia whapa ina o tō i le talia o le nganga pa ia. Ina ia tō tutu ma le lepo nā ia uluma i le asonga taanga. O la utale leile nei. Ua tau iloa me te tau no tō whaia la o Ekalesia. O ngaluenga tō wa aina o whaia ia tō whaia foi.
A tau whaia ia mea, amu ia o tau. O le asi ia e o tau i aso ngataanga. Ia tusi mea tau wa aia ma whanongoina, vagana ai mea ua whaasahaina. Awa o tusi wa tusia, ma ia o le a tusia, o le a whamasino i naile nei nu. Ona o tusi ia o la iloa e tangata la tonga ruenga. E whai o tau ma whamasino le nei nu. E tu sama le whamasinonga o te avatu ia teu tau o le atonu ia. O lea o ai tu ai ngatangata te tau ono tau iai. E moni o te whatu ia teu tau, e pei o hau nei. O le nei o te alo le tamaa. O te whatu ia teu tau, so se mea to te ole atua le tamaa i lo ingoa, o le atu in hatu. O lea I o le atu, o le auto mauai, tui atu, o le ata tala mai a teu tau. Awa o le atu e maua e ia. Ma o le tui atu, e ta tala mai ai. Ulu atu I le whaitutoa vāpiapi. Awa e vāpiapi le whaitutoa, e lau I titi le ala I tau atu I le ola, e toa I titi la tau e maua. Ai ua vātele le whaitutoa, ma lau tele le ala I tau I le oti. E toa tele e ui atu ai, se I o mai le pō, e le mawhaistanga tau na ngalue ai.